ngofana ubuye waxela uba into isoma ndenze le ningayenzi lena ndikwenzele so but awukhange uyenze loo nto kodwa imamela ngoku sewundixele yeah bengisacomparison bengingaka-decide yet ubungadicide uzohamba uye ebantwini hayibo ufuna bathethe nathi thena ungezi uthethe nami xa ndishana bombe bekhona mamela ndingumprofethi mna ndizokwazi ukuba wena ndazi wena into okubana wena ngoku sekhona othabanga usacomperisha why wena ungakwazi ukuthi wena ukuthi xa ungekho grand undixelele into okubana nantsi ingxaki ilapha so that into yethu sikwazi ukuyilungisa yintoni enzima lapha xa ndisolo ndithi ndibhizi kangaka you didn't figure it out azange ukubuza uba yayibo kwenzeka ntoni baby wahlala ubhizi nje soloko ubhizi nje in a day wathula nawe wabona yonke into right ngoku uyahamba uye ebantwini ufuna bathethe uzontsho uba ufuna uconfirm antoni yintoni kanti le wena nyani vele ububhiziyo le eyenza ukuthi makude kube khona othabanga abanibhidisayo la othabanga uyaphi yena lokho ekuthabanga lo uthanda izitshomi wena uthanda izitshomi nanemali awufuni ngayo uthabanga uyayikhupha imali enziyazinika isikhathi sami ke ndizokwenza soloko ubhizi nezitshomi kancinci izitshomi awuzahlala nezitshomi zakho-ke uke wandixelela wena loo nto hayibo bendikuxelela udoda engaka ndixele bayeka itshomi ifocus emntwini wayo funa so izitshomi zakhe they replace you basically nje straight to Buti. I've been trying to talk to him but he doesn't listen to me so now I can't talk to him anymore. So he's old. So if nobody's doing he's old okay. So he's gonna stick out with his friends. I'm out. So mfethu wena ma upractice izitshomi zakho wena uyithola phi sex uyithola phi ma upractice izitshomi zakho hayibo mfethu uyithola phi ngiyithola la iqiniso Umuza ukuthi uyithola phi sex if yena upractice izitshomi zakhe uthola kuba kuwe uthola kum